Mae teimlad cyffredinol ymysg pobl di-duedd yng Ngogledd Cymru am y tro cyntaf erioed efallai oedd, nad oedd cais Crosville am gynnydd yng nghostau teithio yn afresymol y tro hwn. Yn fras, gofyn am gynnydd o 15% y mae'r cwmni, ei bod nhw yn cynnig llawer mwy o docynnau 2 ffordd nag o'r blaen. A chynnig arall a wnaed gan y cwmni i'r comisiynwyr oedd, ei bod yn barod erbyn hyn i gynnig tocynnau wythnos neu dymor i deithwyr cyson, ac fe allai hyn yn y dyfodol, a chyb arian i'r teithwyr. Mae'r cwmni wedi dangos colled ers tro byd bellach, a dim ond cymorthdal cyson gan y cynghorau sir, a chwtogi nifer o wasanaethau, sydd yn caniatáu dyfodol lled barchus i'r cwmni. Dangoswyd colled o 2 filiwn o bunnau'r llynedd, a honna'r cwmni y byddai 80 o filoedd yn fwy o golled, ond i bai am gymorth y cynghorau, a chytundebau cwtogi call gyda'i gweithwyr. Ond pam y golled blynyddol, a pham mae angen cynnydd eto yn y prisiau brin 15 mis ar ôl y dwytha? Dyma Mr Walter Edwards, rheolwr rhanbarthol Clwyd a Chanolbarth Cymru. Wel, mae costa bob peth wedi mynd i fyny, a mae'r dynion yn cael chynnig y gyflog yn Mawrth 1977, a mae prisiau bob peth oil a spes a bob peth wedi codi, a mae gynnon ni eisiau rhywle nhw agos i 2 filiwn o bres i gyfro yr costa. Mae Crosville o hyd yn sôn am gosta, wrth gwrs, ynddo. Beth ydy cost cynnal un bus enghraifft am flwyddyn? Wel, mae cost cynnal un bus tua 20,000 y flwyddyn. A hynny'n cyfri bob peth yn depreciation a gwbl i gyd. Does gynnwch chi ddim dipyn o ofn y bydd codi cost mynd ar y bus eto yn golygu bydd yna llai o bobl yn teithio? Wel, da ni'n wedi codi'n prisiau ers 15 mis. Hydref 1975 wnaethon ni godi'n prisiau dwytha, a mae National Bus Company eraill wedi codi eu prisiau ar ôl hynny. A da ni wedi sylwi bod y passengers wedi dal yn dda iawn, dipyn bach o gynnydd yn y passengers ers flwyddyn dwytha. Ond yr unig ffordd ydyn ni gael chwaneg o pres ydy trwy codi y prisiau, y ffes, trwy codi'r ffes, a dyna yr unig ffordd ydyn ni gael pres. A wrth gwrs, da ni'n cael cymorthdal gen yr cynghorau Clwyd a yr cynghorau i gyd. Fyddwch chi'n gofyn am fwy o gymorthdal eto? Dwi'n disgwyl da ni'n gofyn am chwaneg o gymorthdal, ond fe gynnon ni eisiau gymaint ag eithon ni flwyddyn dwytha i drio bod yn syth. Mae'n rhaid i chi gael y codiad yma mewn ffers, oes? Mae'n rhaid i gael y codiad yma mewn ffers. Mi fydd yn rhaid gofyn am gymorthdal eto flwyddyn nesaf gan y cynghorau, fel y dywedodd Mr Edwards. Eisoes mae Clwyd yn talu dros filiwn o bunnau, a Gwynedd yn rhoi dros 400 a 420 o filoedd o bunnau. Disgwylir i'r rhain godi o flwyddyn nesaf. Ac o gofio ffeithiau syml fel bod un bws newydd yn costio dros 20,000 o bunnau, a 4 bws yn costio 20,000 wedi hynny i'w gynnal ar y ffordd, tybed pa mor hir y gallwn gynnal dull mor gostus o gludo cyhoeddus.